Амузыкатә проект ҿыц «Сара сашәа» Аԥсуа радио аҟны, декабр 6 инаркны ашәақәа 10 иазхәаша асааҭ 10 рзы анагӡаҩцәа ирымоуп рхатә номерқәа. Шаҟа бзиала ҳадгьыл имоу, ҳажәҩан иалоу иԥыруа. Ҽанбзиала, ашықәс ҿыц ҳаԥылоит, ицо бзиала. Ҽанбзиала, ашықәс ҿыц ҳазҭалом, ашьҭа бзиала. Амҩа иқәуп иццакны зегь рышҟа. Аныҳәа хәыҷ ду иазыԥшу. Сара издыруеит, зегь бзиахоит, шәгәы иҭашәкыз зегь хымԥада иҟалоит. Аӡын алакә ссир ахь ҳаман ицоит. Ашықәс ҿыцоуп, гәыӷра ҿыцоуп, асы леиуеит иԥшӡаӡа. Сара исыцуп, уара иуцуп, ажәлар рашәақәа хаӡа. Ашықәс ҿыц ааит, ашықәс ҿыц ааит, абзиабара иазку ашәакгьы сҳәоит сара. Ашықәс ҿыц иснаҭоит агәыӷрақәа, абзиабара. Ашықәс ҿыц азы сара исҭахуп адунеи зегь лашарц, агәырӷьара шәзарц. Ииасыз ашықәс абзиара заҳәарц, еицаҳҳәап зегьы ари ашәа. Ҽанбзиала, Аԥсынра! Ашықәс ҿыцоуп иахьа, ашықәс ҿыцоуп иахьа, ашықәс ҿыц Аԥсны жәлар ишәзаанагааит агәырӷьара еиҭа. Ҽанбзиала ирҳәоит аԥсуаа. Ҽанбзиала. Ашықәс ҿыц ашьҭыбжь ааигәахоит, ҽанбзиала, ҽанбзиала. Амузыкатә проект «Сара сашәа» ишәнаҭоит алшара ишәгәаԥхаз ашәа шәыбжьы ақәшәыргарц SMS ахархәарала. Убри аан иаашәышьҭ ашәа номер, мамзаргьы уи ахьӡ анҵаны абри аҭел аномер ахь: 5995544. Аихшьаалақәа ҟаҵахоит декабр 27 рзы. Зегь раасҭа еиҳаны SMS аазышьҭыз апроект аспонсор хада амобилтә еимадара «Аквафон» иааџьашәшьаша аҳамҭақәа шәызнархиоит. Ишәмырӡын ҳаимадара, шәҽалашәырхәа Аԥсуа радио апроект «Сара сашәа».